Halo Mas Bro, bertemu lagi di channel saya Kurowoshi Painting. Dan masih di seputar Repaint NMAX. Kali ini saya ingin membahas tentang Flux Coat di media NMAX yang di video sebelumnya sudah saya lakukan eksekusi pengecetan. Jadi gini Mas Bro, untuk mendapatkan hasil yang klimaks alias klimaks montok, kita harus melakukan Flux Coat. Kenapa kita harus melakukan Flux Coat? Karena kalau kita tidak melakukan Flux Coat alias hanya melakukan pengekliran satu kali, maka clear itu kurang bagus dikarenakan clear coat jadi ambles karena meresap ke dalam catnya. Maka dari itu Mas Bro, kalau kita ingin mendapatkan hasil yang super duper klimaks, kita harus melakukan Flux Coat alias melakukan pengekliran kembali di media yang sudah kita timpa clear sebelumnya. Jadi untuk pengaplikasian kita amplas menggunakan grit ukuran 1000 dibantu dengan air dan sabun. Untuk clear di sini saya pilih clear dari Space Hacker HS dengan perbandingan 2:1, dan untuk thinner saya kasih 20% pakai thinner dari Siken Reducer Medium. Jadi seperti inilah hasil setelah kita melakukan pengamplasan pada media menggunakan grit ukuran 1000. Untuk lebih bagusnya kita gunakan grit 2000 juga nggak masalah. Sebelum kita melakukan pengekliran, usahakan usapkan cairan degreaser dengan lap Kimtek atau bisa juga pakai kain microfiber secara merata agar mencegah terjadinya kegagalan pada pengekliran. Jadi untuk lapis pertama di sini usahakan semprot tipis-tipis atau bisa disebut diembunkan dengan cara menarik tuas nozzle setengah saja. Semprotkan tipis-tipis merata, jangan sampai tergupuh-gupuh atau tergesa-gesa. Kita main sabar aja, nanti kita beri jeda per lapis 10 sampai dengan 15 menit per lapis. Dan di media ini saya kasih 3 lapis ya Mas Bro.
Untuk lapis ketiga atau yang terakhir, usahakan kita waktu penyemprotan kita cari basah yang flat. Jadi nanti waktu sudah kering kita nggak usah repot-repot untuk melakukan poles. Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want. Jadi seperti ini mas bro, hasil akhir dari Flucot Body Nmax ini dengan warna bunglon. Sekian dulu video ini, jangan lupa like, share, dan subscribe agar tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Tetap berpikiran positif, jaga kesehatan, dan sayangi keluarga. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Terima kasih. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am, but right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I
feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. The pain makes it real, I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and feel. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel. Cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off the peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.